Mogenŵr, wneud o sefyll ar ei draed. Cam lynaddus marwolaeth bardd y gadair ddi. Canu o Gapel Morea Trawsfynydd. O gefn gwlad Sir Feirionnydd. Hwna i fi! I'r chylltra'r ffosydd. Y ffilm mae'n wedbwyd am Oscar. Catrin Finch sy'n coroni'r cyfan gyda concerto Hedd Wyn. Tair rhaglen i gofio'r bardd. Nos Sul a Nos Lun ar S4C. A oes heddwch!